الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъ гьаб Рамазан моцӀалъул бутӀа щваразда гьареги. Гьеб Рамазан моцӀ гьалеха ахиралде щвана, цинги кӀал ккурасулги ана гьаб, биччарасулги ана. Ккурасе Аллагьас аскӀоб ажру щвана, биччаразе кӀал гьикъи щвана. Цинги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги Рамазан моцӀалъул цо кӀал биччанани, гӀузру гьечӀого, гӀумруялъго кӀал ккунаниги гьеб цо кӀалалъул кириялде гьелъул ажру бахъунарила абун. Цинги гьеб давла гьоркьоб биччалел чагӀи руго гьел кӀал биччалел чагӀиха. Гьанже цоги аварагасул хӀадисалда буго, цинги Аллагь, БетӀергьан Аллагьасила щибаб Рамазан моцӀалъул цо-цо къо рикӀкӀун, миллион чи жужахӀалде, чагӀазул жужахӀалдаса тархъулила гьаб Рамазан моцӀалъул хӀурматалъе гӀоло. Рузман къо, Рамазан моцӀалъ жаниб рузман къоялъул щибаб сагӀаталъ жаниб гьедигӀанго тархъулила. Цинги ахирисеб сордо-къоялъ жаниб сахабго моцӀалъ жаниб тархъарал гӀадин тархъулила мун. Цинги гӀемерисев чиясул къагӀида букӀуна, цинги цо чӀалгӀараб гӀадин, Рамазан моцӀалъ байбихьуда кутакалда таравихӀалда тӀадчӀейги гьабун, цинги Аллагь рехсеялда тӀадчӀей гьабун, жамагӀат какалда тӀадчӀей гьабун рукӀуна гъол, ахиралде щвараб мехалъ ссун унел руго нилъ гӀибадаталъе. Гъодин бегьуларо, ахир буго гъолъул, «إنما الأعمال بخواتيمها», киналниги гӀамалазул хал гьабулила, ахир хал гьабулинаги буго, цинги ахиралда бищун тӀадчӀей гьабизе ккараб, бищун рахӀматал гӀемер рещтӀунел, жинда жаниб Лайлатул Къадриги бугеб, цинги ахирисеб 10 къоялъ жаниб бищун жигар бахъизе ккола нилъеца. Хасго гӀидалъул сордо гьеб чӀаго гьабизе цӀакъго хирияб, гӀемералъун бугел аварагасул хӀадисалъ рицараб хирияб буго. Гьединлъидал нилъеца гьал цинги ахирисел цо кӀиго къо хутӀун буго гьалъул, цинги гьаб къоязда жаниб жамагӀат какалда тӀадчӀей гьабун, цинги барщарал, цинги гьоркьорлъи хваралъун ругел чагӀи диналъул вац-яцазда тӀаса лъугьун, хасго нилъер хварал умумузул, цинги хабаде зиярат гьабун, гьединаб къагӀидалда тӀовизе ккола Къуръан, хатму Къуръан гьабун, Аллагьасда гьарун, хасго МухӀаммадил, цинги умматалъул нилъее бищун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вохулеб жо бугил абулеб буго, цинги инсанас, умматалъул чияс уммат гӀам гьабуралъун бугеб дугӀа гьабураб мехалъ бищун авараг вохулев вугил абула. Гьединлъидал нилъеца гьеб, цинги гьеб жигар бахъизе къваригӀун буго, ахир щванилан абун течӀого. Хасго боголил как, рогьалил как, гьеб жамагӀаталда баялда тӀадчӀей гьабизе, цинги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги боголил как жамагӀаталда барав чиясе бащдаб сордо гӀибадаталда чӀаго гьабураб гӀадинаб кири букӀунила, рогьалил как жамагӀаталда барав чиясе цинги тӀубараб сордо рогьинегӀан гӀибадаталда рогьараб гӀадинаб кири букӀунила абун аварагасул хӀадис буго. Цоги аварагасул хӀадис буго, нилъедаги, ай хӀакъикъиял муъминзабаздаги мунафикъзабаздаги гьоркьоб бугеб батӀалъи бугила, цинги боголил какалдаги рогьалил какалдаги рачӀин. Боголил какалде рачӀине кӀоларила мунафикъзабаздал абун. Гьеб нифакъалъул асаралдаса нилъгоги ратӀалъизе рукӀине, цинги гьеле гьеб рогьалил как, боголил как, таравихӀалда тӀадчӀей гьабун гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цоги, цинги Рамазан моцӀалъул гьабуралъун бугеб гӀамал закат сахӀ бахъиялда бараб букӀуна, цинги закат сахӀ бахъиялъеги жигар бахъе хех гьабун, гӀидалъул сордоялъ бакъ тӀерхьиналде бахъунеб закат, гьеб хех гьабунин абураб нияталда бахъизе ккола, хех гьабунин бахъизе лъикӀаб буго гьеб. Цинги гъоб хех гьабун бахъейилан абун имамзабаз бищун хирияб гӀужги, гӀидалъул къоялъ рогьел баккаралдаса гӀидалъул как базегӀан гьоркьоб букӀун, гьоркьоб букӀадго, имамзабаз кидаго абулеб жо буго гъоб хех гьабун бахъейилан гъовилан абун. Гъолъул гӀилла буго гъолъул, гъоб закат бахъиялдаса мурад буго, гӀидалъул къоялъ гъол загӀипаллъун ругел мустахӀикъал чагӀазухъе кваназе жо, гъозе мунфагӀат босизе жо, тӀагӀам гъозухъе щвезабиялъул мурадалда бугеб жо буго закат лъегоха. Гьанже гъол гӀемерисеб гьанже нилъер замана хисун бугелъидал, гӀидалъул къоялде гъов гӀадамалги руссун, гъов гӀамиласе, бикьулев чиясе кутакаб квал-квал букӀунеб буго гъоб закат, ГӀидалъул къоялъ радал бахъизегӀан, гӀидалъул какде рачӀунеб мехалъ бахъизегӀан толеб буго цо чагӀаз гъоб. Гъоб мехалъ гъоб бикьизе чи, босулев чи кодове щоларого, гъов ватуларого квал-квал букӀунеб буго, гъодинлъидал къваригӀун буго гъоб закат тагӀжил гьабун, хех гьабун бахъизе тӀубан букӀине. Нилъер кӀалазул, цинги ккараб гӀемераб чорокаб мацӀалъул, гъибат-бугьтаналъул, хочӀ-хабаралъул чагӀи нилъ ругелъидал, кӀалалда гъорлъ ккаралъун буго гьеб фасикъабги, цинги чорокабги, гьединалъун ругел жал, нилъер кӀал жагъал гьабулелъун жал чурулел жойила абун буго закаталде аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб закат бахъиялда тӀадчӀей гьабизе ккола. Цойги нужеда бицунги батила, бицун батаниги ракӀалде щвеялъе бицунеб жо буго гъоб, нилъер рукӀуна гъол гӀидалъул гьаб кӀалбиччаялъул сахӀалда цадахъ кафараталъе сахӀ бахъун муда рахъулел чагӀи рукӀуна. Гъоб гӀидалъул, цинги гьаб кӀалбиччаялъул сахӀ щолел чагӀи буго микьго тайпа. Гъоб кафараталъул гъоб жо щолел чагӀи кӀиго тайпа гурони гьечӀо, мискин-пакъирал гурони гьечӀо. Гьанже берал къанщун гъоб закаталъул жоялда гъорлъе бан гъолъие гӀоларо. Гъоб кьолеб мехалъ гъоб гӀамиласухъе нужеца гъоб кафараталъе бугеб жо буго, мудазул жо бугилан абун отдельно кье, гъоб мискин-пакъирасда хасаб буго гъоб. Мисалалъе, гъол нилъер гьанир рукӀунарищха, гъоб закат бикьиялдаги, цинги гъолда тӀад тарал чагӀазеги кьола гъоб, налъукье ккун ругел жалилан рачӀарал чагӀазеги кьола гъоб, гъозие гъоб, гьагъал тайпабазе гъоб щоларо гьагъал нилъер кафарат. Цойги нилъ кантӀизе ккараб жо, гъоб ХӀанафи имамас мазгьабалда нахъги рилълъун, гьанже маслихӀат бихьун, гьечӀищха закат гӀарцудалъун, къиматалдалъун бахъулеб буго закатха. Ва бахъулеб мехалъ, цинги гьагъаб нилъеца бахъулелъун бугеб ХӀанафи мазгьабалда бахъулеб жо, чӀужуялъ бахъулеб мехалъ, нилъ вакил гьаризе ккола. Гьаб жо буго кантӀичӀо, имамзабазухъаги кӀочон тун хутӀулеб, цинги нилъги кантӀулареб жо. Нилъер мазгьабалда закат бахъизе росасда тӀадаб букӀуна чӀужуялдасаги лъималасаги. Росас бахъун тӀубала, вакил гьавизе кколаро нилъер мазгьабалда. ХӀанафи мазгьабалда нахъелъун лъила гъо къимат бахъулеб, багьа бахъулеб? Бахъулеб мехалъ обязательно вакил гьавизе ккола чӀужуялъ нилъ. Рос вакил гьавизе ккола. Гьаб жолтӀи кантӀе. Цойги къимат бахъулеб бугони, гьанже гьаб кафараталъул мудазе, кӀалазул мудазе бахъулеб бугони нилъеца къимат, гьагъабги нилъер мазгьабалда буго цо муд, цо кӀалалъе бихьизабураб, ролъул муд. Гъосул мазгьабалда бащдаб сахӀалдаса дагьаб кафарат гьечӀо. ХӀанафи имамас мазгьабалда. Гьединлъидал гъосул мазгьабалдаги нахъги рилълъун къимат бахъулеб гӀарац кафараталъе мудазе бахъулев чияс, гъосул мазгьабалда буго сахӀ, нилъер сахӀалдаса кӀудияб. 2 кило гӀечӀегӀан жо ккола гъосул мазгьабалда, бащдаб сахӀ гурони гъозда ролъ бахъун закат тӀалъуларо. Гъосул мазгьабалда нахъ рилълъун муда рахъулел ругони нилъеца кафараталъе, бащдаб сахӀалъул багьа кьезе ккола. Гьеб жоялдаги кантӀизе ккараб жо буго. Нилъеца гьанже гъоб гьабун унев вукӀун, гъодна гъалатӀ кколел жал руго гъол, гьагъал жалазде кӀвар кьезе ккола гъоб. Гьагъадна бичӀчӀичӀеб жо батани, гъол нужер росулъуги имамасда аскӀорлъун цӀехон лъазабун мухӀкан гьабе гъоб жо. Хадубги гӀемерав чиясул цинги букӀунеб жо буго, гьале гьаб пикри бугеб, кинав чияс гӀемераб суал бугеб жо буго, кӀалбиччан къоялдасан. КӀалбиччан къо ккезе рес буго бачӀунеб гьатӀан къоялъ. Цинги гьале гьаб, цинги бачӀунеб гьатӀан къоялъ боголил как балалде, таравихӀазде нуж щвелалде нужеда имамзабазда лъазабизе буго, кӀалбиччан къо букӀунищ, букӀунарищали. Гьеб сордоялъ гьеб моцӀ бихьизе рес буго, гьеб сордоялъ цинги моцӀ бихьани гъобаса лъазеги гьабун, нилъеца кӀалбиччан къо гьабизе буго, Аллагьас хъван батани, гьеб гӀидалъ бачӀунеб гьатӀан къоялъ. Гьанже нужеца къулгьуялтӀе унев чи къулгьуялтӀе, сахӀ бахъулев чи сахӀ бахъе хӀадурун вукӀа. Цебе-цебе сара гӀадин нахъе ккечӀо, цебе ккезе рес буго, календаралда рекъон, цинги ккезе рес буго кӀалбиччан къо. Гьанже цоги, гьалаб календаралда рекъон дида цо гӀадамазул, дида дандчӀварал суал руго гъол. Мисалалъе, метер буго моцӀилъулеб календаралда рекъон сагӀат 6-ялде бащда хӀалтӀараб мехалъ. СагӀат 6-ялде бащда хӀалтӀараб мехалъ Рамазан моцӀ унеб бугилиги абун, цо-цо чагӀазда кколеб буго метер къо Рамазан моцӀалъул къо гурилан абун. Гьеб жо кутакалда кӀудияб гъалатӀ буго. Метер кӀал кквезе тӀадаб буго, диналъул вацал. МоцӀилъараб къо, нилъеца хӀисаб гӀелмуялда гӀамал гьабулел чагӀазги, моцӀилъараб къо гъоркь моцӀалъул букӀуна гъоб. Мисалалда, рогьел баккун хадусидал моцӀилъун бугеб, цинги чанго сагӀат буго. 3-4 сагӀат бугеб мехалъ гъобила, цинги Рамазан моцӀалъ къоялъ ун бугеб сагӀат, Рамазан моцӀ ун бугилан гьаб кӀал биччалеб жо букӀине бегьулеб жо гуро. ХӀарамаб буго гъодинаб къоялъ кӀал биччазе, кӀал биччазе бегьуларо. Гъодинал чагӀи руго нужеца гъозда лъазабе. Цинги тӀокӀаб нужер батани, закаталъул хӀалда хурхараб, гьедина-додина кӀал биччан къоялда хурхаралъун бугеб суал батани, кьезе бегьилаха. Гьанже кӀал бичча, гӀидалъул кӀал биччан къоялда хурхаралъун бугеб СагӀид устарасул назму цӀалулев вуго баракаталъе нуж гӀенеккаха. Саламун гӀалайкум, диналъул агьлу, дуниялгун ахират буголъанагӀан. ЛъикӀабщинаб нужее, дагъистаниял, гӀадад хӀасруялъул рекӀен лъалареб. Хиралъабаз цӀураб шагьру Рамазан щварабго лъайчӀого ун бахъун ккана. Аллагь рехсолезе къиматал сардаз къо лъикӀилан тана кидаго гӀадин. ГӀибадат гьабулез бусаби толел, тавбу гьабулезул берал чвахулел, ахирисеб анцӀил автаралгицин ун ратана гури кьижун нилъги тун. КьечӀеб тавфикъ босе хӀал кӀоларелъул, хӀалкӀун гьабунщинаб бадиб чӀвагеги, шукру камиллъани нигӀмат цӀикӀкӀунин, нигӀматазул рахас къотӀун ккогеги. Нужер киназулго какалгин кӀалал киналго Аллагьас къабул гьареги. Гьелда жаниб ккараб адаб тей такъсир, Таввабур РахӀимас гьебги бацӀцӀеги. Гьабунщинаб лъикӀлъи, садакъа-хайрат аза-азариде бахинабеги. Бахъанщинаб сахӀил, щибаб ролъул мугь мунагь-хатӀабазе кафаратлъеги. Лъабго тӀубараб къо гӀидалъеги тун, анлъго кӀал кквезеги суннатаблъидал, суннаталъул агьлу нилъ ратун хадур тезе рекъоларо гьел къоял хӀорго. Гьале гьаб жо, цинги кӀвар кьезе къара жо буго нилъер, цинги Рамазан моцӀалда хадуб анлъго къо Шаввалалъул ккурав чияс гӀумруялъго кӀал ккураб гӀадинаб кири букӀунин абун аварагасул хӀадис буго, гьеле гьеб анлъго къо гӀидалъул къоял ун хадусала кквезе, гьелдаги жигар бахъе бажарав чияс. Рамазан унилан амруги нагью унаребин тӀаса воре нуж кантӀе, квешабщиналдаса цӀунун хьвадизе моцӀал батӀа гьечӀин гьебги кӀочонге. ЛъикӀлъаби ракӀари, квешлъаби тейи таклиф тӀалъаразе фарзлъун букӀуна, заман-маканалъги ахӀвал-хӀалазги ахӀаралъур ине нилъ бегьуларо. Аллагьас тӀамеги АхӀмадил уммат исламияб нухда галаби лъезе. ГамчӀал гьенир райзе къасд гьабуразе Къадирас гьабеги рекъараб хӀукму. РахӀманасул махӀбуб ТӀагьал шафагӀат тӀалаб гьабуразе камун тогеги. Камилаб вокьиялъ гьев вокьаразда гьоркьор чӀезареги гӀарасаталда. Амин. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.